What's this? What's up? What's up, guys? Can I do it? Get on. What's up, guys? Me and the dog and the cat having a good breakfast, aren't we, Fiddler? Everybody eating. Grettir is eating nothing from the plate. Yeah. Grettir, þetta má ekki. Nei, skammast. Fella mín. Æjæ. Grettir, skammast. Nei. Grettir, þetta má ekki. Af hverju gerir þau svona? Hér, af hverju gerir þau svona? Grettir, hvað þetta gera? Af hverju þetta gera svona? Ha? Skammast þín? Ha? Þetta máttu ekki gera, Grettir. Nei. Æja, perla mín. Myndirðu þig? Æja. Did you see this? The cat is always beating up the dog.